Mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwatũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto kumana na ũla waĩ Prime Minister Raila Odinga kũema kũsakũwa ta we mwene kĩvĩla wa AUC kwĩ ĩyoo. Kalonzo nũkũweta kumana na mĩtuo myathe ya Mũsumbĩ William Ruto, na ũla ũnaĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũmũkũnĩa maleve kana chief campaigner wa Raila, vala Kalonzo ũkũweta kũvalũka kwa Raila ta kwĩkĩĩthisye nthĩ kana Kenya yamĩkĩĩthya aivũ mbingĩ. Lina Mũsangie na maũvoo. Onenea kanisanĩ wa Full Gospel nĩ mũsyĩnĩ wa Mwingi, Kalonzo nĩwaweta kwĩthĩwa kwa Mũsumbĩ William Ruto mũsitalĩnĩ wa mbee kũmũkũnĩa maleve Raila Odinga ta kw'o kũnatumisye Raila kwasisya kĩvĩla kĩĩ ĩtina wa nthĩ ya Kenya ungu wa Mũsumbĩ ũũ William Ruto kwĩthĩa yĩkũmbĩlĩtwe nĩ mĩtuo ya kĩla ũkũweta ta kũmanyamasya ene nthĩ kwĩsĩla kũtekwa nyara kwa amũika ala ma Gen Z kũawa katĩ wa mĩtuo ĩngĩ. Ability ya kulobby, and they lobby directly. This is the other main reason, and I agree with Mheshimiwa Mulyungi, the main reason ingine ndio hiyo. Wewe, Raila was not Raila. He was a candidate of a country called the Republic of Kenya. Sasa watu wanaangalia ile bendera ya Kenya inabebwa pale, ni the same bendera watoto walikuwa wanabeba na chupa ya maji na simu kufanya valid demonstrations na wakauawa. And no explanation. So anasema huyu ni yule rais aliua watoto, ndiye amepresent candidate hapa. These young Kenyans have ability to lobby anybody, anywhere. And they lobbied heads of state. Kwa hivyo, wanasema, nchi ambayo inaua watoto, nchi ambayo inafanya abductions, abductions, kwamba hiyo ni mbaya sana. Kalonzo nũkũweta kũvalũka kwa Raila ta ũvalũku mũnene kwa Mũsumbĩ William Ruto, kĩndũ kĩla ũkũweta ta kĩetie aivu kwa nthĩ ĩĩ ya Kenya. Tusifurahie, liko na aibu, limeleta aibu kwa sura ya nchi ya Kenya. And I place the blame squarely on Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, who was a chief campaigner. Alikuwa na nia yake nyingine pengine, kwamba akimsukuma Raila, basi atakuwa na easier time. So there will be, you know, a lot of blame games that are going to be played. People are going to say, "Oh, it is because, oh, Baba did not do as much as he expected. Oh, it's because Baba is now tired, because he's too old. Oh, Ruto just wanted to humiliate Baba. He was not genuine in saying that he was supporting him," and so on and so forth. I would not be telling the truth if I didn't say I am disappointed. I am. I am disappointed that Raila Amolo Odinga did not win because he was the best candidate. And I have a regret for Africa that they missed an opportunity to be served by the finest. Kwĩanana na Kalonzo, kĩndũ kĩla kĩngĩ kĩtumisye Raila kwasya kĩvĩla kĩĩ nĩ kumana na Mũsumbĩ William Ruto kũlikĩĩla maũndũ ma nthĩnĩ ma nthĩ ya DRC. Hiyo harufu mbaya ya kuingilia maslahi ya nchi ya DRC, wakati Ruto alianzisha hapa Nairobi River Congo Initiative, ilikuwa inaongozwa na nani? Na aliyekuwa chairman wa IEBC wa DRC, and then leaders of M23. That is what has spoiled the party for Raila. Ũneeni wake ũkwatwa mbau nĩ seneta wa Kitui Kĩo Wambua, vala waweta Raila yu nĩwaĩle ũsyokethya va nthĩ ya Kenya na kũkwata mbau Kalonzo Musyoka masembanĩ make ma ũtw'ĩka president ũsakũaninĩ twendete wa 2027. Honorable thing to do is for Raila Amolo Odinga, mzee ambaye ukweli wa Mungu usemwe, hapo nyuma amepigania haki za Wakenya. Mahali Mahali imefika sasa, aseme tu, His Excellency, mimi maneno yangu nimejaribu kule, imeshindikana. Wewe vile nimekuachia na umeendelea vizuri, wewe endelea na sisi tuko nyuma yako. And he's supposed to come back to Kenya. We want to tell him that position is fully occupied. Fully occupied. So when he comes back to this country, arudi behind you, ama aelekee Mbondo, aretire. Kuma vaa kanisanĩ wa Full Gospel mũsyĩnĩ wa Mwingi kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi.